шен тӀе кхачалуш верг дона, цхьа а дийна ца веза. Мича пачхьалкх бу хьавала веза вайн дона. Мы говорим, что он террорист, убийца, убивал наших братьев дона. Пусть выдают нам, так сказать, а мы предоставим, соответственно, документы. Хьалуш вац и, значит, дона, мы должны избавляться, как мы можем. Вахе дона, хабарш дуьйцуш дона, кинош йохуш, вайх лаьцна дона, вай лу-лу дуьйцуш дона, хӀумаш йита йиш яц дац дона. Уьш вай тӀекхача юьтур яц дона. Кадыровера Рамзанас ша Нохчийчохь низам лардийр ду аьлла дош делла волуш а, хӀинца шен дешан дуьхьал къамел ду цо, иштта МВД белхалошка кхайкхам бина, кхин ойла еш, кхин кхетам болу, шен ницкъ хета дуьйцуш болу наха царна тӀаьхьа догӀу, царна кочахь хила, царна ницкъ а бе аьлла, церан гергарчу нахана ницкъ бе, уьш долар балар шена ца тоьа боху цо, тӀаккха ша реза воцург дӀа аравала веза боху, эццахь и араваьлча ша тӀаккха цунна тӀаьхьаваьлла лелар ву, тӀаккха цунна ша ницкъ бан, некъаш а лоьхур ду боху цо. Цо деш долу къамел буьрса хилар доцург кхин цхьа а хӀума дац, цу буьрсал кӀелахьа цхьа а бух бац. Цхьа кхечу низам лелаш пачхьалкх хилахьара, Ӏедал цунна тӀаьхьадала дезара. Иза набахти чу вала а тӀаьхьадала дезара цунна Ӏедал. Амма Нохчийчохь лелаш низам дац, долу Ӏедал тамашийна ду. Цундела кхин ойла ерг, кхин кхетам болу Нохчийчохь а верг, нохчий арахь а верг, ша ларван веза аьлла хета-кх суна.